Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай хәбәрдәре студияла Милә Мәзитова. Сыгырылышыбыз тураһында кыскаса. Балалар һәм үҫмерҙәр һарайында уҡыусылар, студенттар өсөн технопарк асылды. Ишембай Үҙәк район дауаханаһы табиптары ҡала һәм район халҡын диспансер тикшеренеүе үтергә саҡыра. Йәш телевизионсы исемле район ҡала конкурсы старт алды. Әрмет ауыл советы биләмәһендә янғын хеҙмәткәрҙәре ирекле янғын һүндереү командалары өсөн практик уҡыу үткәрҙе. Ишембайҙа 5-18 йәшлек балалар, үҫмерҙәр һәм студенттар өсөн технопарк асылды. Башҡортостан Республикаһы башлығы гранты нигеҙендә булдырылған технопарктың ошо көндәрҙә балалар һәм үҫмерҙәр ижады һарайында тантаналы асыу сараһы булды. Тулыраҡ киләһе сюжетта тәҡдим итәбеҙ. Республикабыҙҙа балалар техник ижадына ҙур иғтибар бирелә. Уҙған йылда төбәктә улар 7 асылһа, быйыл тағы ла 3-гә артты. Улар рәтендә Ишембайҙа ла асылыуы ҙур ҡыуаныс булды. Был йәһәттән балалар һәм үҫмерҙәр ижады һарайында технопаркты тантаналы асыу сараһы үтте. Был йүнәлеш буйынса беҙҙең муниципалитетыбыҙға 9 миллион тирәһе аҡса бүленеп бирелде. Был аҡсаға инде беҙ оборудование алдыҡ, капитальный ремонт эшләнек һәм төрлө кейемдәр, футболкалар, полиграфический продукцияны эшләттек инде. Әлеге көндә беҙҙең башлығыбыҙ әйтеүенсә, беҙ технологик лидерҙарҙы етештерергә тейешбеҙ. Шуның өсөн был платформала, был площадкаларда инде беҙҙең уҡытыусылар менән, беҙҙең производственный объединениеларыбыҙ, беҙҙең Ишембай районында булған предприятиеларда бер уртаҡ ерҙә йыйылышып, төрлө проекттар эшләйәсәк. Бөгөн технопарк робототехника, IT-технологиялар, авиамодельләү, хай-тек цех һәм биохимия технологиялары кеүек 5 йүнәлештә эш алып бара. Республика башлығы гранты материаль техник базаны тағы ла арттырҙы. Был аҡсаларға заманса ҡорамалдар, интерактив таҡта, проекторҙар, роботтар, квадрокоптерҙар һәм башҡалар алынған. Шулай уҡ уҡытыусылар квалификацияларын үҫтереү буйынса курстар да үткән. Сара барышында һәр йүнәлеш буйынса килгән ҡунаҡтар һәм ҡала халҡы өсөн экскурсиялар, оҫталыҡ дәрестәре күрһәтелде. Вот они у нас построили такой. Думаем, что у нас Витязь возьмет за идею такой робот. Да, вездеход. Они уже с ним заняли место. Едут сейчас Кумама защищать. Яңы ғына эшләй башлаһаҡ та, төрлө бәйгеләрҙә актив ҡатнашабыҙ. 2017 йылда беҙҙең түңәрәккә 1 йыл тулғанда беҙ Стәрлегә барып Робофест дигән конкурста 2-нче урын алдыҡ. Унан һуң беҙне Мәскәүгә ебәрҙеләр. Мәскәүҙә 119 команда араһында 1-нче урын алып ҡайттыҡ. Балалар түңәрәктә бик теләп йөрөйҙәр. Әгәр мөмкинселек булса, алар көнө буйы ултыралар шул роботлар белән шөғөлләнеп. Бөгөн балалар технопаркы өҫтәлмә белем биреүҙең яңы формаһы булып тора. Ул балаларҙың һәләттәрен үҫтереп, белем генә биреп ҡалмай, киләсәктә һөнәр һайлағанда ла ҙур ярҙам буласаҡ. Милә Мәзитова, Айнур Рәхмәтов, Ишембай хәбәрҙәре. Янғын хәүефһеҙлеге тураһында йыш һөйләйбеҙ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, республикабыҙҙа айыныслы ваҡиғалар көн һайын тиерлек күҙәтелә. Күптән түгел Ғүмәр ауылындағы фажиғәле хәл янғын һүндереү хеҙмәттәренә тағы ла бер тапҡыр иғтибарҙы көсәйтеүгә этәргес булды. Ошо көндәрҙә Әрмет ауылы советы биләмәһендә янғын хеҙмәткәрҙәре ирекле янғын һүндереү командалары өсөн практик уҡыу үткәрҙе. Тулыраҡ киләһе сюжетта. Әрмет ауыл советы биләмәһенә Түбәнге һәм Үрге Әрмет ауылдары ҡарай. Бөгөн ошо 2 ауылға бер ирекле янғын командаһы булдырылған. Командаға йылытылған бина, ГАЗ-66 һәм 130 автомобилдәре һәм тағы ла янғын һүндереүсе тағылма беркетелгән. Аҙаҡҡыһы бында күптән түгел генә килтерелгән. Бөгөн 42-нсе янғын часы хеҙмәткәрҙәре ауыл советы хакимиәте менән берлектә ошо техникаларҙы практикала ҡулланып, уларҙың ҡулланылышын тикшерҙе.
добровольной пожарной команды Армянского сельского поселения были проведены практические занятия по отработке приемов работ с прицепной пожарной техникой и подачей воды, а также работа с пожарно-техническим вооружением. Әлеге көндә муниципаль районда барлыгы 13 авыл советы биләмәһендә 16 ирекле янгын командалары булдырылган. Уларда барлыгы 24 техника, шул исәптән 14 янгын һүндерү автоцистернаһы һәм 10 махсус техника бар. Бүген ирекле янгын командаларында 167 кеше исәпләнә. Һәр тәүлек һайын районда 16 кеше 16 берәмек техникала дежурга сыга. Әрмет авыл советына караган ирекле янгын командаһында 4 кеше эшләй. Улар итәкчелек тарафынан тик ыңгай баһалана. Егетләребез 4 егет эшләй шушы командада. Мына мәйтеп эшләп киләләр, молодцы. Шушы хәтлем техникаларыбызга без канәгать, егетләргә канәгать. Ни булуына карамастан, мына шушы техникаларыбыз һәм егетләр бу эштә катнашмаса әйбәтрәк булыр дип дигән теләкләр. Бу машиналар бер вакытта да пожарларга сыкмасын, ана шул учениеларда гына, практик частьларда гына сыгарып, эшләтеп карап, кире урыннарына куябыз. Бұл көндө ирекле янгын командаһы үҙҙәренең һөнәри оҫталыҡтарын юғары кимәлдә, ә техникаларҙың яҡшы торошта икәнен күрһәтте. Әлбиттә, команда ағзалары бының менән генә тынысланырға ярамағанлығын, иң мөһиме һәр саҡ уяулыҡты юғалтмаҫҡа кәрәклеген яҡшы аңлай. Милә Мәзитова, Айнур Рәхмәтов, Ишембай хәбәрҙәре. Ишембай Үҙәк район дауаханаһы табиптары ҡала һәм район халҡын диспансер тикшеренеүе үтергә саҡыра. Үткән йыл барлығы 18 мең кеше диспансер тикшеренеүе үткән. Быйылғы йылда иһә 14 мең кешенең медицина тикшеренеүе үтеүе көтөлә. Табиптар белдереүенсә, ваҡытында диспансеризация үтеү күп ауырыуҙарҙы, яман сирҙәрҙе башланғыс стадияһында асыҡларға ярҙам итә. Шуға күрә экранда күрһәтелгән йылдарҙа тыуған граждандар медицина тикшеренеүе үтергә саҡырыла. Диспансер текшеренеүен беренсе поликлиниканың 38-нсе, икенсе поликлиниканың 7-18 кабинетында 7 сәғәттән 12 сәғәткә тиклем үтергә була. Анализдар биреү өсөн ас ҡарынға мөрәжәғәт итеү мотлаҡ. Үҙ һаулығыҙға битараф булмағыҙ, диспансеризацияны ваҡытында үтегеҙ. Ишембай телевидение журналисттары муниципаль райондың мәдәниәт бүлеге һәм Ыткол ауыл мәдәниәт йорты хеҙмәткәрҙәре менән берлектә 12 йәштән 18 йәшкә тиклемге балалар һәм үҫмерҙәр өсөн йәш телевизионсы исемле район-ҡала конкурсы башланы. Сара башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү, һәләтле балаларҙы асыҡлау, телевидение сәнғәтен пропагандалау маҡсатында ойошторола. Бәйге барышында конкурсанттар өсөн яңлыҡтар сығарылышы әҙерләү, ауыл, мәктәп тормошонан ҡыҙыҡлы сюжеттар төшөрөү, интервью алыу һәм социаль реклама эшләү кеүек ҡыҙыҡлы йөкләмәләр көтөлә. Унда барлыҡ ауыл советы биләмәләренән 50-гә яҡын бәйгесе ҡатнаша. Эштәр тауыш биреү юлы менән баһаланасаҡ. Был сараны үткәргә булдык, сөнки беҙ бер нисә йыл рәттән төрлө клиптар, видеороликтар төшөрөү менән мауығып киттек һәм беҙгә был тема бик яҡын дип әйтә алам. Һәм шулай уҡ беҙ Ыткол мәҙәниәт йортонда ТВ-студия проектын реализациялау маҡсатында ла үткәрелә был сара. Беҙҙең Ишембай районында был сара беренсе тапҡыр үткәрелә. Мин ошо сарала ҡатнашырға булдым, сөнки үҫкәс, үҙемдең тормошомдо журналистиканан бәйләргә теләйем. Миңә был профессия бик оҡшай, сөнки журналисттар кешеләр менән аралашалар, кешеләр менән һөйләшәләр, күп мероприятиеларга йөрөйҙәр һәм миңә тә шулай ниләр оҡшай. Бөйөк еңеүҙең 75-нсе яҙы яҡынлашып килә. Районыбыҙҙа барлығы 19 һуғыш ветераны ғына иҫән. Шулай уҡ ул ауыр йылдарҙа бөтә ҡыйынлыҡтарҙы еңеп сыға алған балалар да хәҙер 80-90 йәшкә еткән. Биксән ауылында йәшәүсе тыл ветераны Шафиҡова Зөләйха инәй ҙә бар михнәттәрҙе бөгөнгөләй хәтерләй. Артабан хәбәрсебеҙ Хәнә Маҡсутова яҙмаһында. Беҙҙең ижади төркөм Ишембай районы Биксән ауылында йәшәүсе Бөйөк Ватан һуғышы ветераны Зөләйха Шафиҡова инәй менән яҡынданыраҡ танышып ҡайтты. Бер кем дә бер нәмә лә онотолмай. Хаҡ һүҙҙәр. Был инәйҙең исемдәре лә тарихта алтын хәрефтәр менән яҙылырға тейеш.
90 яшын артмаклаһа ла, яшьтәрсә өйдә батып, күҙҙәренән шатлык осҡондары һирперлеп торган Зөләйха инәйбеҙҙе ҡыуанып ҡаршы алды. Һүҙгә лә бик әүәт булып сыҡты, хәтере лә бик яҡшы инәйҙең. Һорау бирергә лә өлгөрмәнем. Һуғыш осоронда күргән михнәт ғазаптары тураһында һөйләй ҙә башланы. Һуғыш ваҡытында ир-егеттәр фронтҡа киткәс, колхоз эше балалар, үҫмерҙәр иңенә төшә. 14 яшы генә тулған Зөләйха көн һайын 10 саҡрым ара үтеп, күрше Этҡол ауылында гәзиттәр тарата. Буштыла хәҙер бер ҡыш бер йәй йөрөнөм. Инде барҙы һинең әлеге 3 мейешле хат ҡарағағыҙ эсте бошороп. Шунан Павыйскы өй бүренсә бейәләй ойоҡ бәйләргә ҡуштылар силсәбиттән. Хәҙер шуларҙы һәр береһе миңә китерәләр, ризығыма тығып, ҡайныһы бейәләй, ҡайныһы башалтай ойоҡлар китереп бирҙе һинәләр, әпәт алып китәм силсәбитте поштаға һалырға. Шулайтып, этләшеп йөрөй торғас, хәҙер мин әйттем, мин арыным йәйәүләп былайтып йөрөмәйем инде. Мин бүрләр олой, ҡалын ғына урман отҡолаша. Мин әйтәм, мин йөрөмәйем инде хәҙер был поштала, икенсе эшкә сығайым, лутсы тейнем. Мәктәп эскәмйәһенән торорға ла өлгөрмәгән йәш ҡыҙҙар тормоштоң ауыр һынауҙары алдында бөгөлөп ҡалмай. Һуғышҡа киткән атай-олатайҙары тиҙерәк ҡайтһын, һуғыш тиҙерәк бөтһөн өсөн барыһын да эшләй. Усулка урманына бүренеге ҡыуалар урманға хәҙер. Бер нисә бертек здоровый ҡыҙларҙы инде. Шунан ярар, аңа тағала китте. Хәҙер неймәкәй ашарға алып китергә әсәйем бахыр. Неймәкәй генә һалырға ла белмәй. Бәрәңгене бешерә лә, һуған ҡушып, һуғаны бармай уҡмалы ул заманда ла. Төйә лә тоҙ борос һалып туңдыра. Шуны туңдыра ла. Әүәле бакет та юҡ, былай тоҡсалар да юҡ бит инде. Сеперәктән таҫтамалдан тоҡса тегәле тутырып, миңә туңған бәрәңгене йоҙроҡта итеп йомарлап һала. Хәҙер эшкә китәбеҙ, Усулка урманына. Шуны ҡайнаған һыуға һалып, һурбайтып эсәрһең тигән була бахыр. Әсәйем бахыр әйтә инде. Тормош иптәше Ғайфулла Шафиҡов менән 7 бала тәрбиәләп үҫтерә улар. Бәхетле, бәрәкәтле тормошта 67 йыл бергә йәшәйҙәр. Көнө-төнө колхозда эшләп, балаларына матур тәрбиә бирә улар. Беҙ бына ошо ауылда үстек бит инде, 10 класста бөтөргәнсе ошонда уҡыныҡ. Әнием белән әтиемә ҙур рәхмәтлебеҙ. Беҙ 7 бала бит инде, барыбыҙ да иҫәнбеҙ. Иң беренсе 1-2 генә балаһы әниемдең үлгән, уныһы һуғыш ваҡытынан һуңғы 47-нсе йылғы һәм 51-нсе йылғы абзый беҙҙең алар ғына үлгәндәр. Самый бәләкәй сағында, хәҙер мына беҙ үҙебеҙ ҡалғандарыбыҙ 49-нсы йылғы абзыйымдан башлап, мына мин 64-нсы йылғы уже тоже пенсияламын инде. Барыбыҙ да иҫәнбеҙ, Аллаға шөкөр. Әнием белән әтейемә ҙур рәхмәтлебеҙ инде. Зөләйха инәйебеҙ ауылыбыҙҙың иң хөрмәтле аҡ инәйҙәренең береһе. Киләсәктә инәйебеҙгә һаулыҡ, оҙон ғүмер теләйек. Һәр ваҡытта ла беҙҙе йылы аштары, көләс йөҙҙәре менән ҡаршы алһын. 93 йәшлек Зөләйха инәй бер генә минутта буш ултырмай. Йәшлек Торатау гәзиттәренән өҙөлгәнем юҡ. Уларҙың һәр һанын яратып уҡып барам ти ул. Йома көндәрендә мәсеткә йөрөй, ауылдаштары менән аралаша. Йәштәрсә еңел генә эш кейеме кейеп, ҡулына көрәген алып, ихаталдарын һә тигән саҡырҙан көрәп тә ҡуя. Тормошто кешеләрҙе яратҡанға ла ҡартаймай. Һәр атҡан таңға ҡыуанып йәшәй инәйбеҙ. Ә беҙ уларға иғтибарлыраҡ булайыҡ. Был тыныс тормошта йәшәүебеҙ менән тик уларға бурыслы икәнебеҙҙе бер ваҡытта ла онотмайыҡ. Хәнә Мәҡсүтова, Илназ Бекҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоның менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ. Ишембай районының Йәмле-Һеләүек буйында урнашҡан Биксән ауылында тыуып, хәҙерге көндә Ишембай ҡалаһында йәшәүсе һөйөкле ҡатыным, әсәйебеҙ, ҡыҙыбыҙ, һеңлебеҙ Хәкимова Фәрзәнә Фатхрахман ҡыҙын 30 йәше менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ҡәҙерлебеҙ, тормошоң һәр саҡ сағыу буяуҙарҙан торһон, бәхетле бул.
һәр көн һайын куанырга сәбәптәр тап. Яныңда якын кешеләрең, тыгры дусларың булһын. Һаулыктың иң ныклыһын, бәхеттең иң улыһын, гомердең иң озынын теләйбез һиңә. Иртәләрең кояшлы, көндәрең аяз, кистәрең айлы, уйларың якты, күңелең тыныс булһын. Был көн шундай күңеллеләр һин туганга, был дөнья шундай яктылар һин булганга. Бөтә яһан шатлангандыр һин туганда, тирә-якта һәр сак байрам һин булганда. Бүгенгеләй хөкемле бул, бүгенгеләй бәхетле бул. Яй гөлдәре үскәндәле, яз япрактар яргандала, көз йөлдәре искәндәле, ергә кардар яугандала. Котлы булһын туган көнең. Иң изге котлау сәламнәре менән әсәең, атаең, тормыш иптәшең Азат, улың Данияр, кызың Әминә, апайдарың Сәвия, Сәрия, агайдарың Фидан, Идел һәм барлык якын тугандарың. Хөрмәтле Фәрзәнә Фатхрахман кызы, 30 яшьлек юбилейгыз котлы булһын. Якындарыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз. Улар хайлаган музыкаль күсәнәсте кабул итеп алыгыз.